Shalom, oras madihita salhutna. Ami sian para haladu HKBP Sentosa Samarinda, Pasahaton. Selamat datang dohot selamat beribadah. Tusude ruas nihuria naro madohoti parminggota sadarion. Tarlobi turuas nihuria od naod dope parjolo sahali madohoti parmingguan di gerejaon. Rap mahita majagahon atau manon ni parminggota. Tabongoti mapar saurata dohot Tuhan debata di bagasa dame dohot lasni roha. Tabuji Tuhata marede mahita.
Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia na tumo palangit doho tanoon. Amin. Parangehon hamuma natama di Tuhani, marguru tu sadok lomoni rohana, marparbuehon parbue marhite-hite saluhut ulau nadenggan. Oloi hamu majahoba marhite-hite las ni roha, robe mahamu tujolona marhite-hite olop-olop. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan nasokal jalana bonar. Dialohodo nagijang marroha, jala dipati bohodo naserep marroha. Alani ihu pangido hami tuho, seramoti hami asa unang jukat hami, unang gijang rohanami. Alai togu-togu mahami marhite-hite tordim, asa uduk serep tobok jala burju rohanami diadopan di halak saluhut. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul mahamu. Kapuji Tuhata, maret demahita. Tatangihon ma patik ni debata di minggu sadarion, ima sian pesalmen bidu 26 ayat tolu. Ai sai solpado di mataku denggan basam, jalamar parange hau di bagasan hasit tongan mi, ido sahatna, atong rak mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hobbar tupatik mi. Amin. Amin. Tabigema kor ama.
Tapuji ma Tuhata, mared de mahita. Tatopo tima dosa tanah godangi tu adopan ni debata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung, napungudo hami di jolom martang yang tuho, dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asin roham na godangido. Saya si maroham mida sadok bangso nami, se sama dosa nami saluhutna. Saya sungguli maroha nami, asamu baroha dohot pangalahon nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosata. Songonoddo hata ni Tuhan Jehovah, nungapola hupasi si akka pangalaw sim songon obun, jala songon obun manorop akka dosam. Say mulak mahotuau, ayaw do si paluaho, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Hudul mahamu. Tabigema gor ina kamis.
Tapuji matuhata marede mahita. Tatangihon ma hatani debata turpuk epistel di mingguon tarsurat di Yohanes onom mamuka sian ayat 50 sada sahatu ayat 50 alu. Tajahama marsikat soring. Ahu doroti namangulu natuat sian banua gijangi. Manangise namangaton rotion ido mangulu saliling-lilingna. Ia roti silehonoki bahen hanguluan ni portibion ima dagiku. Dungi marsual maaka jahudi sama nasida nin nama behama bahenon ni halakon mangaleon daging nai panganota. Jadi didok Yesus matu nasida tutu si tutu do hatakot tuhamu tung nasodapot hamu hanguluani molo so dipangan hamu daging ni anak ni jolmai jala so diinum hamu budarna. Dapotan hanguluan saleleng-leleng nado ganup na mangaton dagiku, jala manginum mundarmu, jala payok kudo ibana di hari parpudi. Ai si panganon nasitong do dagiku, jala si inumon nasitong do mudarhu. Manangis na mangaton dagiku, jala manginum mudarhu, ido namanya di bagasan ahu, jala ahu di bagasan ibana. Songon parsuruni ama si parngolui diau, gabe mangolu au marhite-hite amai, songonima mangolu marhite-hite ahu namangaton au. Odo roti na tuat sian banua gijang, Alai datung sona diaka opui, ai mangando nasida, tong do mate,
mangulu saleleng-leleng nado na mangaton rotion. Ido sahatna, martua doakan na tumangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Tabigema cor sola gracia. Apuji Tuhata, arede mahita. Tahatidak koma haporsiaw tai songon na hinatidakon ni dongata sa haporsiaw di sadok portibion. Rapma hita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatudusan, na tumok palangit doho tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean si Antondi Parbadia, andorang sohabubuhan. Ido Tuhata, na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, namate tarpajal doi bana di hau pinarsilang, natua tubanua toru dung ditanom, amulak mangolu di hari patoluhon, namanaik surgo lahu hundul, siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na sohatudusani, disima ibana pai mamulak sogo tutanohon, manguhumi halak na mangulu dohot namate, au porsea di tondi Parbadia, jala adok sadahuria nabadia, huria hatopan yala Kristen akka nabadia, dohot dihasisan ni dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu dosogo daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na sorasu. Amin. Kudul mamu. Tabigema titing namasa dohot nanaing si pamasaon. Titing Huria AKBP Sentosa, Esot Sentosa Samarinda, Minggu 12 Dung Trinitatis. Topik Minggu. Manadikon neang niroha dalam manghiuton dalan hapatason. Naparjolo. Di hari Selasa, tanggal 20 Agustus 2024, dipatupa pertanyaan di sektor Tolu, dibagas ni keluarga amang desi jabat inang boru manurung. Sektor 5 dibagas ni keluarga amang situa pesi bolon inang boru na 70. Di sektor 7 dibagas ni keluarga amang ea barita inang boru sihite. Dohot di hari Rabu tanggal 21 Agustus 2024 pertanyaan di sektor sada dibagas ni keluarga amang ye sinurat inang boru sitomorang. Doho di sektor 4 dibagas ni keluarga amang ge napitupulu inang situa boru papahan.
doho di sektor onom di bagas ni keluarga amang P Situmorang inang Boru Sinaga. Alamat Boima Taida di titing ni Huriatta. Napa duaon? Obar tu data na masuk tu Huriatta, torop ni ruas na marulang tahun di bagasan minggu, godang na 40 halak. Pata ni di bata, imana tak surat di pesalmen bidu 86 ayat 12. Asa hupuji ho, alai Tuhan debataku, sian nasa rohaku, jalupa sangap guarmu saliling-lilingna. Tusude ruas ni Huriatta, nama ulang tahun, saat hamima selamat ulang tahun, panjang umur, debatama nama dongani Uhud, nama masu-masu. Napa toluhon, pelayan khotbah, nama kobasi perminggota botari sadarion, ima pendeta Joike Roike, padita nama kobasi di batalion infanteri 611 Awanglong. Napa paton, ruas baru, mamuka sadarion, gabi ruas ni Huriatta ma, keluarga amang Aprisandi Gultom, inang Anita Boru Silaban, narosian Huria HKBP Sarudik, Resort Sarudik, Distrik 9, Sibolga, Maringanan di Jalan Awang Sarum, Loaduri Ilir, Kecamatan Loajanan, Kabupaten Kutai Kartanegara, masuk sektor Pitu. Dihala amang doho ala inang, atik rabdo hita marminggu sadarion, ipangido hami ma asa jongjong. Melatih mamang, dul mamu. Tapayhut, napalimahon, warta sekolah minggu. Obar tu perayaan HUT RI ke-79, sekolah minggu HKBP Sentosa, patupaon perlombaan nadi patupa di minggu sadarion, mamuka sian pukul 15 wita, sahat rodi 10 pitu wita. Diharapkan kehadiran dari seluruh anak-anak sekolah minggu. Mau lihat napa-napon, Bajar mahasiswa Kristen Fakultas Matematika dan Ilmu Pengetahuan Alam, PMK FMIPA. Sadarion, mahasiswa Kristen Fakultas Matematika dan Ilmu Pengetahuan Alam, PMK FMIPA, patupaon pencarian dana dalam bentuk persembahan pujian dohot bajar makanan. Pinangidoho ma partisipasi sian ganup ruas. Napa pituhon izin pelayanan. Mamuka sia tanggal 10 Agustus 2024 sahat tu tanggal sia September 2024. Padita Resort amang pendeta Marganda Lubis STH MIKOM. Izin berangkat tu Sumatera doh tu Jawa naik patupahon sosialisasi sebagai calon para SS terpilih. Sian HKBP Distrik 27 Borneo. Napawaluhon, latihan kor gabungan punguan ama. Di hari Jumat tanggal 27 Agustus 2024 pukul 10.30 wita di Patupa latihan kor gabungan punguan ama dalam rangka evangelisasi kor manen Solideo HKBP Jati Asi. Nah di Patupa di hari Sabtu 14 September 2024 di HKBP Merak Samarinda Kota. Obar tusi pinangidoho matu ganup anggota punguan ama Huria dot anggota punguan ama Immanuel asaboy madohoti latihan kor. Napasihon kategisasi CD tahun ajaran 2024-2025. Dipangingot mamuse tu ganup parguru CD tahun ajaran 2024-2025 asa madohoti kategisasi CD sadarion ima pukul 15 wita. Napasapuluon PA remaja naposo HKBP Sentosa.
Di hari Sabtu, tanggal 24 Agustus 2024, pukul 10 siang wita, di Patupa PA Remaja Naposo HKBP Sentosa, Maringanan di Gereja HKBP Sentosa. Nah, 10 sada, laporan keuangan Minggu 18 Agustus 2024. Penerimaan, Huria 45%, tambah non sentralisasi 24.054.750 rupiah. Pusat 55%, 16.665.000 rupiah. Pembangunan 2.128.250 rupiah. Kategorial 4.040.000 rupiah. Pengeluaran Huria 12.858.704 rupiah. Pusat 16.665.000 rupiah. Pembangunan 795.000 rupiah. Kategorial 0 rupiah. Saldo kas Huria per 14 Agustus gudangna 270.646.937 rupiah. Saldo kas pusat per 14 Agustus 0 rupiah. Saldo kas pembangunan per 14 Agustus 11.949.222 rupiah. Saldo kas kategorial per 14 Agustus 20.188.750 rupiah. Jumlah saldo kas keseluruhan gudangna 302.784.900 sia rupiah. 42. Pelihat tahun dohot iuran pembangunan pelayanan ke Gereja Pagaran, laporan keuangan panitia, pesta pembangunan dan titing parapengon boi mata ida di lebar titing naung diser di Hitaganuk. Di pasu-pasu tuhatama Huriana. Melihat. Mared de Mahita, Uhud Papungu Pelean Sadaa, Dohot Sadabi.
tapasada rohata martanya yang mahita. Ido tutuale Tuhan, gabe hauna dengga mahami, na saya toktong merperbue hon perbue nauli na denggang, diaka perdalanan ningolunami. Lehomai Tuhami le Tuhan, asa saya toktok kami makasih holi ho, jala toktong ale Tuhan biar mida jaho bahami, dina madalani ari-ari ningolunami. Di bagasan tikion ale Tuhan, rodo hami saluhu na ruas ni huriam tu bagas joromon. Di sihol ni rohanami tu mangi ho baritam naulii. Ajari pargogoi parbisuhi hami, asa toktong tau hami maula hosa, di ngolunami siganu pari. Pakulingi mahami ganu marsada-sada, ainu ngarade hami laho tu mangi hosa. Marhite-hite Kristus Yesus, martanya kami tuho. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu. Damang dainang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Jamita di mingguta sadarion. Imana tersurat di buku Poda Bidusia. Mamuka sian ayat sada saharo di ayat onom. Songonom mahatani tuhata takas mata payhut-ihut. Panggalangon ni hapis tarani. Nunga di pajongjong hapis tarani jabuna. Jalanunga di dak-dak tiangna batu si pitu-pitui. Nunga dipotongi pinahanna pamuean. Jala di papang anggurna. Nunga huhu dipadiri mejana. Nunga disuruh-suruanna boru-boru. Manggoko jolma di atas butul-butul nih hutai. Manangise natobok, Roma iba natuson. Tuganup nahurangan roha hatana songonon. Roma hamu, pangakamu sian rotiku. Jala inupamu sian anggur, nahu papangi. Tadiko kamu aka naniang roha. Asa mangolu hamu. Jala ihut-ihut hamu dalan hapatason. Ido sahak niturpu jamitata. Dihita saluhuna damang dainang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Marhite-hite turpu jamita taon. Diperhadapo dotu hita amanginang. Dalam perkara memilih. Di bagasan perdalanan ningolu taon. Ikon adong do pilihan. Kita harus menentukan pilihan kita. Jala nama milih tope amanginang, unang gabe salah memilih. Tetapi harus benar-benar berhati-hati dan bijaksana di dalam menentukan suatu pilihan. Di sidungo hita amanginang, kita sudah diperhadapkan dengan pilihan. Mode-mode majo, manang, pitor langsung kerejo. Manang, jolo martangiang do, asa pitor mulau-lau. Ini sudah ditentukan pilihan. Ikut tato tuhod do. Adong do rupani na memilih, jolo di jama jo rupani hempon naukan. Adong do si status nidongan, manang, jolo di bereng jo aka TikTok, sene video dohot akalan na asing, kan? Ina manuaingon. Tergantung kepada pribadi masing-masing. Hempod do jumolo, manang, mengalului Tuhani, merhite-hite, namartangiang rupani. Jadi disoma dihita saluhuna amanginang, mari supaya kita tetap di dalam pendirian kita, jala unang gabe plimplan dia kahapor siota. Ikut tapatuduho do ngolu niang berbuah di dalam kehidupan kita. Ikoni maniang unang do rupani gabe dang berperbue dia ka perdalanan ningoluta, tetapi harus
menghasilkan buah yang manis, buah yang benar-benar hidup di dalam Tuhan. Jadi di somma hatarida anna amanginang supaya kita menentukan pilihan kita, nadengga do tapilit manang naroa, nabusuk do manang nauli. Jadi di somma hatarida anna, bagaimana kita menentukan suatu pilihan yang benar-benar baik di hadapan Tuhan. Jadi sudena amanginang namanguluon diperhadapkan kepada kita supaya kita memilih. Jala musenang molo aka natoras naing mangantari anak konna perupani sikola jolo ditotuhod do pilihan na kan. Pakai motor do manang pakai mobil kan. Manang merdalapat disoperi kok do. Molo mobil do non adong do parkiran tu pertanyaan api songoni do. Atau geleng do gangna. Tumago mahita motor ninna amatai anor ro udan inna natai kan. Tumago mahita mobil. Jadi di son perkara memilih. Jala musea manginang taringo tuaka persikolaan nia kayana kope menentukan sada pilihan tu negeri do manang swasta. Adong mama do rupani molo tu negeri ringan ninna kan. Adong mamuse nama do molo tu swasta do amang tahe malapak-lapak biaya ninna kan. Jala musea kayana kota pe mereka juga harus menentukan jurusannya. Bohado tutu jurusan nasida. Unang dua tonggabe natoras yang menentukan pilihan tu nasida kan. Daong ikut dokter doho ninna tu borunau. HP borunau dang lomorohana dokter. Ikon jurusan hukum do diau ninda borunau. Alai Roma rupani akan natoras memaksakan kehendak kepada anaknya. Ujungnya dang dihalomohon sikolanai. Dang dihangoluhon. Dang disirohana. Karena apa? Ala memang mulai sen awal pe dangi nagabi cita-citana. Naeng do rupani, naeng polisi ibana, HP tahu tapi sebagai natoras kan? Daktale rohat tarupani tuaka pilihannya kayak anak kota. Ujungnya gabiolo magatung-gatung sikolana kan? Sikola so sikola maun, tu kampus so tu kampus maun, dohot akalan na asing. Ngabohaboru sikolami denggado omanin na kan? HP holan na bolos. Jadi ini juga hati-hati bagi para orang tua supaya benar-benar mendidik anak-anaknya dengan baik. Jala tabereng ma mulai sian si hete-heton nasida kita sudah tahu bagaimana pilihan mereka songo dia do cita-citana kita sudah tahu itu. Unang gabe tapak sahon nasida asa masuk tu jurusan na tumibo na bagak hapedangi na hinalomohon niya ka anak kota. Naing do ibana naing pelukis kan? HP daktale rohat tatu nasida. Jadi di sopiat tong dia beganggu do rohani nasida. Ujungnya maparapar masih kolana. Jadi bagi kita amanginang adong do rupani pertimbangan-pertimbangan yang benar-benar harus matang dipertimbangkan. Dada holan itu langsung diputuskan. Manang songon lautu pasar tomaknya nyoman ina kan geleng-gelengi penak pula bohanin na rupani kan dak songoni rupani. Ini sangat sulit bagi natoras bohado tutu. Ini menyangkut masa depan anak-anak kita. Di somah taridaan na asa adong marupani berdiskusi antara anak dan orang tua. Idia do dinggan na dinasida. Unang gabi salah memilih jurusan kan?
Holading salah pilihan jurusan na selesai masudena. Oloma tertinggal ibana sian donganna. Di somma hataridaan na amanginang di bagasan perdalanan ningoluta asa benar-benar mahita memperhatikan anak-anak kita. Talehomma kebebasan tunasida supaya memilih yang terbaik bagi mereka. Molo ido di rohana sida taihutum ma pos rohata bahwa kelak nantinya juga mereka akan serius dinalaho medelani persikolaan nasida. Pos ni roha do dihita. Unang dua tongan non yana kondisi A nga dokter HP ho ni nama musekan dibanding-bandingkan dengan aka yanakon ni halak. Baujungna Roma yanakon nau ke salma kan. Sogoma rohana. Ay songonido molo dadanakon. Molo nga sepala rupani amanginang. Tabanding-bandingkon nasida. Dohotu yanakon ni halak. Nasida pemerasa tidak berharga. Atau ima bayan anak komunina nama tuhita kan. Jadi songonido muse amanginang soal memilih hubungan. Molo songo kita rupani akan atoras, naing do pitor hato patok, iana konna boruna marhasohotak kan, memilih pasangan. Ini juga benar-benar supaya lebih hati-hati melihat pasangan. Dada murah rupani nama dok, mangoli maho ninna kan. Iana kondisi A, cocok do tuho ninna rupani kan. Unang gabi tapak saho namanginang. Molo dang siap do perohana sida, lo madisi. Artina, nasida pe diboto nasida doi. Mereka tahu yang terbaik bagi mereka. Unang gabi tapak sahon. Unang do alari kok dihita kan? Alai tabereng ma kesiapan anak ta boruta. Siap do nasida manang nadang. Alai holani itu tu unang gabe dipaksa-paksa kan? Sipata molo taida amanginang gudang dona songoni. Dipaksa homba HP dang dinggabe rumah tanggana. Alasai mau surupani di dok natorasna marhasohotan, marhamulian, ujungna Roma yang akon nama dok, bapak aja yang nikah nina rupani kan? Anggo bapak nona tonglas do rohana, alai piri-piri ombai natai di dapur kan? Jadi di somma asa tutu si tutu tabereng tunasida, bagaimana mereka di dalam menyikapi hal-hal nasongoni. Unang gabe kehendak tapak sahon sebagai natoras tua kaya kota, tetapi mari kita berikan peluang kepada mereka. Asa nasida pe amanginang dipikir ho dosa hatusi. Holani tutu tugas kita sebagai orang tua juga manangyakon marposni roha tunasida. Ido molohita sebagai natoras. Molo saya tapak saho dona di rohata, oloma akayana kotau penang dang denggabe. Diaka perdalanan ningoluna kan? Holani tutu marposni roha tutuhani tatangyakon asa anggiat buka rohana. Ala memang molo saya tatanyako donasida tuadopa ni Jehovah yang pastinya juga mereka akan membuka hati. Marhite-hite kuasa Roh Kudus yang bekerja di dalam setiap kehidupan mereka. Amanginang di bagasan turpu jamita tahun asa toktong mahita menentukan pilihan yang terbaik. Jala penentuan ni pilihan tai ikon adong do rupani amanginang didok di bagasan turpu jamita tahun di ayat onom asa mangolu hamu odonan indok natuhita. Tadi ko kamu ma akanan yang roha asa mangolu hamu. Jala ihut-ihut tamuma dalan hapat tason. Asa mangolu dohita. Jala disomah taridaanna bagaimana kita memilih yang terbaik di dalam setiap kehidupan kita. Artinya
ikut tajalo doa manginang hikmat kebijaksanaan yang daripada Tuhan. Asa digohi ima hita jala tod di perbadia ima nama dongani hita saluhukna. Jadi di nama ngula pe amanginang diaka perdalanan ningoluta kita juga harus menentukan pilihan kita. Akan adengga do ula-ulata manang akan aroa, kan? Sipata molota bereng do amanginang godang do yang tidak peduli dengan masa depannya kelak. Songo dia do musa ibana molonung ngamarujung ngolu. Karena kelak juga kita akan dipanggil oleh Tuhan. Holan itu tuh bagaimana kesediaan hati kita. Denggado ula-ulata di ngolu taon manang rorang roa. Karena kita tahu juga bagaimana karakter kita pribadi masing-masing, bagaimana jalan hidup kita, songo dia do hita tutu kita sudah tahu. Alai di dok madison, kita diingatkan kembali asa mangolu hamu. Artina amanginang di bagasan turpu jamita taong di bahe Tuhata Yesus dom undangan hikmat dan undangan kebodohan. Adong do undangan tuaka Nabi Sukmaroha. Adong do muse undangan tuaka kebodohan. Tuaka nasoolo manangihon hatani tu hatta. Panggalangon ni hapistaran. Ikon tajako maamanginang undangan yang daripada Tuhan. Di mana dikatakan mulai dari ayat 1, nunga di pajongjong hapistarani jabuna. Jalanunga di dak-dak tiangna batu si pitu-pitu. Nunga dipotongi pinahanna pamuean jala di papang angkurna. Nunga huhu dipadiri mejana. Nunga disuruh-suruh-suruanna boru-boru manggoko jolma di atas butul-butul mihutai. Manangise na tobok Roma ibana tuson. Tuganup na hurang roha hatana songonon. Roma hamu pangakamuma sian rotiku. Jala inupamu sian anggur na hupapangi. Tadi ko kamuma akanan yang roha asa mangolu hamu. Jala ihut-ihutamuma dalan hapatason. Artina saluhuna ngarade di bahe Tuhata Yesus. Ala ibana do parhapistarani. Jadi di somah taridaan na amanginang bahwa kehidupan kekal sudah disediakan oleh Tuhan bagi kita. Jala dileho dorotina tuhita. Ima hosana dirina sendiri humokopita jolma perdosa. Itu sudah diberikan Tuhan kepada kita. Tetapi bagaimana jawaban kita atas semua yang sudah Tuhan berikan kepada kita? Apakah kita hidup di dalam kejahatan, keberdosaan atau tidak? Mau tahu tentang semua yang sudah dikatakan oleh Tuhan kepada kita. Bebal dope jolmai. Jala saya takang dope marroha jolmai. Taingot amanginang dikatakan tuaka na porsea di paradedo hangoluan si saleleng ni leleng na. Alai tuaka na so porsea tuhamatean saleleng ni leleng na. Jala di bahedo muse udangan tuaka nauto kepada orang-orang yang bodoh, yang tidak mau mendengarkan perkataan Tuhan, yang tidak mau mangulahon hinalomohon ni Jehovah. Di bahedo muse udangan gokko doh jojo. Ima di ayat 10 saharo di ayat 10. Jala di son amanginang molo udangan nisyotoido tauloi yang pastinya dang mangolu hita tuhamate yang mahita.
Jala molo tajaha do mulai sen ayat 10 tolu saharo di ayat 10 luar biasa doon. Jala di do di ayat 10 pitu aek natina kotak kodo natonggi jala roti si buniat do natabo. Ido di dok akasiotoi. Alai dang mamoto rohana disido akka anak hamatean. Jala di bagasan akka godung ni naroko do aka na ginokonnai. Ada undangan kepada orang-orang yang berhikmat, ada juga undangan kepada orang-orang bodoh. Alai taingo maamanginang molo di jolo ni debata nunggara de saluhuna. Dilehon nakinan kehidupan kekal, dilehon hosa hangoluanna, bahen hangolua tuhita saluhuna, diai kita gabeana konna, alai bohado tindakatta. Songo dia do ngolutta, majakoni, majaloi. Molo binereng do sonarion amanginang ada banyak aka namar sidalian. Tu bagas joro pedang ro, tu dia pedang ro, hapena kinang ngadi gokon jauh-jauh ni Jehovah hita. Sudah ada undangan kepada kita. Alai dang taleho rohata tu undangan naung binahen ni Jehovah. Kita tidak hiraukan. Arohana maisi ulaun ni huria mai akka perhaladoi mai ninaka. Alai akka na burjumar roha dijakod doi. Bica sehat, bican adong hosa hangoluan, boy iba tu santuson, tu ulau ringgas do iba. Eko songonima tu ulau ni Tuhani. Harus ada hati yang mau benar-benar majakon jamuan yang sudah Tuhan berikan kepada kita. Alana akan ulina denggat do dibahid di sisi panganon nape akan tabu-tabu. Dan roti yang hanya sementara saja daun. Alai roti hangoluan. Molo di jolma narikot hola roti na satok kinido. Hola daposa aka arta portibion duniawi saja ngalas rohana. Dak pola pe diperdulihon ima taringot tu rohanina. Olo do rupani mangerbang diaka arta portibi alai mago todina. Taingok maamanginang tuaha matao mo saluhu nai anggo mago do todita. Jadi dihita saluhu na hata ni tu hata Yesus madok asa benar-benar mahita mangaleho ngoluta maddohoti gokon undangan jauh-jauh ni Jehovah tuhita. Asa tahangoluhon hatanai. Kita harus meminta hikmat kebijaksanaan yang daripada Tuhan asa mangolu hita. Songon Raja Salomo nani jaloni ibana siat debata di bagasan ni pina dada hamoraun. Diperhadap podotu ibanai ahado sipangi do om mutuau. Alai dada hamorauni di jalo ibana. Asura hitara pitor tadok marupani aikon jebu arta dohok sudeka. Alai on si Salomo majalo bisu kebijaksanaan. Pitor di jalo ibana do sumbernai. Sumbernai do dijipangi do ibana. Jala di simahatarida anda dung di pasahat tu Raja Salomo hikmat dan kebijaksanaan tahu maibana manguluhon bangso yang bebal natakang. Tarida madisi amanginang bahwa dia mampu membela yang baik. Jala tarida maaka keadilan disi. Dangadong berupani nomor 2 roha kan? Dangadong berupani nomor nida rupa. Ala samargaku nina rupani kan? Timpang sebelama molo dang samargana. Molo samargana luar biasa do perhatian natusi dohot akalan na asing. Idope molo hajol maun nuaing. Nang perupani nasala, nang perupani dang denggan ula-ulana, olo do rupani hita laho membelai. Hape ngata boto aka ula-ulana narorang na jorbut.
Alai olo dope hita rupani. Laho membela si songoni. Ape molo Raja Salomo di son. Di lehon ibana do hukuman yang setimpal tuaka. Jolma na mangulahon aka bako-bako kejahatan. Ido hatarida anna di perjanjian lama di kitab raja-raja. Jadi di hita saluhuna amanginang supaya kita mampu memberikan hati pikiran kita kepada Tuhan. Mari supaya kita marura merperbue di aka perdalanan ningoluta. Hatana inunga sahat tuhita. Tinggal lagi bagaimana kita untuk mengelola di dalam kehidupan kita sehari-hari. Sabohani bohana pe perjamita amanginang molo memang daktaleho rohata dan mangoluit di bagasang ngoluta. Ala dari awal atau emak mulai do marjamita daktabo nina rupanika ngata tulak behatai. Jadi di somba taridaan na amanginang bagaimana kita supaya melakukan firman Tuhan di dalam setiap kehidupan kita. Unang tabereng perjamita na ate. Alai hatan itu hata, ido naikon tataku, taputihi, taulahon dingoluta siganupari. Omolo binereng amanginang, baulo do, dang marurat merperbue hatai. Ganupari ganutiki do tatangihon hatan itu hata, baik marhite-hite aka YouTube do pena musenang nata tonton, alai hola di bibir do hita madok tabobah jamitani amang menurungi ninda misalna kan alai dihangoluho do petong bako-bako narorangi najahati perbada bobar do ibana pabada-badaho do ibana kan jala di dia pungua pe ibana tetap do ibana mangulahon aka narorang masuk ibana tu pungua margana sursar di bahen. Masuk tu punguan huria, sursar di bahen. Sude, holana sursar. Jadi molo kasih di dalam Kristus amanginang dak songoni. Molo nunga do, tadohoti undangan yang daripada Tuhan, kita juga mau mengasihi. Jala holongi amanginang dada yang mencerai beraikan. Alai mempersatukan. Ido molo holongi. Sabohani bohana pe amanginang akapunguan, molo saling marsijakonon, saling memaafkan, jala saling menerima yang pastinya juga akan berbuah yang baik. Nange-nange di poda-podahon. Ido di kitab Amsalom. Molo poda, akapoda nauli do disi ururakon. Jadi dihita saluhuna supaya kita hati-hati dan mau meminta pertolongan tangan Tuhan supaya senantiasa di dalam hikmat kebijaksanaan yang daripada Tuhan. Unang bega bi mau to hita, unang bega bi olo hita diotang si polisi mangulahon akan ajorbut akan arorang ai akka si panganon natinak kodosiani. Jadi somal na amanginang molo natatak kodo akka ula-ulata itu hanya bersifat sementara saja. Nagabi patubu sahi doi di hita molodang jujur hita diaka ula-ulata. Molodak kaposak kita diaka ula-ulata. Si pata ngata bota hilala di ulautai taharingga soma. Kita pertanggungjawabkan. Taha holongi. Alamar hite-hite ulau-ulautai amanginang. Semuanya itu Tuhan berikan dalam di pasu-pasu. Tuhita saluhuna. Gabi boy mamang erbang sude aka keluargata. Boy rupani tapasikolahon akayana kota. Alai molodang tarpar rahasia kita saluhu nai amanginang gabe patubu sahi do itu hita. Karena tidak ada kepuasan bagi orang si bodoh. Odo didok amanginang. Dang ado kepuasan. Nama nakko petaho, nasodalan na petaho diulahodo. Ima ula-ula ni akasioto. Undangan yang daripada si iblis. Jadi di somma tarida anak asa taurom ngolutaon. Taurom hisap-hisap ni dagikta. Harus mampu menguasai diri. O si pata amanginang dan boy ibana menguasai diri na sendiri. Atau emak mulu hebeng narara nyahu masude nina rupanika. Ujungna mengolu di bagasan hauto oma saleleng nilelengna.
Molo olo ibana bertobat, manadiko saluhu nai nading gemma. Olan itu tuh kita diingatkan kembali supaya kita mau menempuh jalan Tuhan. Tadi koma sude aka ula-ulat tanarorangi najahati asa mangolu hita ido nanido nadison. Cipata molo tabereng amanginang baadong dona korupsi ka? Baik i halak Kriste penang ngaguda kian na terlibat kan saya dong dona terlibat. Sialani ma di hita sudena unang gabe gelap mata hita teh. Molo saha pe hamorauni to putu hita unang gabe to putu hita muse mana koi sianika. Tapi mari mengucap syukur kepada Tuhan. Mauliate Tuhan di sude pasu-pasum. Omma dohonotta. Unang do rupani atau ema ledeng ni hepeng mau ninna kan ujungna ditakoi siani. Ingat amanginang bahwa Tuhan melihat segala tindakan perbuatan kita. Itu hanya bersifat sementara saja. Dan itu adalah hanya undangan daripada si iblis yang merayu hati kita. Jalahita petartai tusi tuhamate yamma ujung ningoluta. Alai molo saya toktong do hita rupani amanginang mau mengucap syukur kepada Tuhan. Na me nabalga di pasahat tuhata tuhita sude pasu-pasu ni Jehovah mengalir setiap saatnya. Jadi hita pe iko dotado mau liate ma di Tuhan Jehovah. Unang do rupani amanginang alani akau harta yang diwariskan oleh orang tua kepada kita gabe di bagasan na merbedai sude aka yanakonna kan. Sipata molo binereng aka arta naong pinasaha ni natorasna olodo dung marujung ngolu natorasna odang dingga sude aka goparanna. Aladang ditotuhokian idia bagian ni si A, idia bagian ni si B. Manang olodo rupani nga ditotuhon alai nunga jumolo di pasuda. Jadi gabi mabay mara tuaka iya nakota. Alai di sombaha taridaan na amanginang bagaimana kita sebagai orang tua mengasuh mendidik anak-anak kita supaya mereka benar-benar bijaksana di dalam Tuhan. Kita wariskan kebijaksanaan kepada mereka. Contoh yang terbaik bagi mereka. Alahita doa acuan utama tunasida amanginang. Molo pergabus sita pergabus do yanak kota. Molo dengan ula-ulata sebagai natoras dengan do ula-ula ni yanak kota. Unang dosa ita do rupani unang marisapi ninna tua kaya nakonna ape. Yanak natoras nape marisapi do rupani. Ujungna Roma yanak kono madok bapak aja merokok ninna kan. Ujungna hohom manasida marisap di pudi-pudian dang tabereng rupani. Ujungna diisapi madohot akka sabu-sabu. Jadi di soperiko tuaka natoras. Unang saya tado rupani tuaka yana kota. Unang merjuji ini kan. HP merjuji do. Nang natorasna. Bahkan online kan. Petimbul-timbul utang marupani. Dililit utang marupani kan. Utang di son, utang di sa, di dia utang. Ujungna nang tao moipe. Gali lubang, tutup lubang ninna kan. Daksana tapangan ngaperjolo mabayar utang. Olo mabayar utang na kan. O sipata molo tabereng amanginang. Badang olo mabayar utang na kan. Ditagi perupani gabehita do rupani diburai. Disomah taridaan na supaya kita benar-benar hidup di dalam Tuhan. Denggam maula-ulata. Mengolu di bagasan kebijaksanaan mahita. Jala tajalo ma hikmat kebijaksanaan yang daripada Tuhan. Asa mengolu hita di pasahat tu hita kehidupan kekal yang sudah disediakan oleh Tuhan. Jadi olak nyon amanginang unang beadong na marsidalian taringo tutuhani. Semuanya Tuhan tahu, Tuhan melihat. Sialani ipau bama ngoluta. Asa di bagasan biar mida Jehovah. Amin martang yang mahita. Ido tutuale Tuhan marula-kula dohami madok mauliate Tuho. Di sude asi doho denggan di basam nama dongani hami. Saharo di bagasan tikyon. Di bagasan tikyon ale Tuhan dihatam naung hutangi hokami. Loas mele Tuhan marurak merperbue di ngolunami. Asa toktong ale Tuhan huta di kokami saluhukna neang niroha.
jala mangihuton dalan hapatasan nasyakoi asa mangolu hami jala nunga di paradiho hangoluan sisa leleng ni leleng na tuaka na makabiari ho atong ale Tuhan pargogoi hami saluhu na mangulaho katam nang dibagasan tikyon ale Tuhan di saluhu na ruas ni huriam na marulang tahun apala dibagasan minggu-mingguon homale Tuhan nama masu-masu nasida saluhu na mangalehon hahipason gogo habisuho tu nasida saluhu na asa toktong nasida dibagasan namar si haholongan jalamiam maholongmu di nasida terlebih le Tuhan disude aka cita-cita nasida toktong maho le Tuhan na pasauton terlebih le Tuhan gabe pasu-pasu manasida saluhu na tuaka nahumaliang nasida atong ale Tuhan nang dibagasan tikyon mangido mangelek kami tuado pamuna badiai imale Tuhan di jemaat baru ima keluarga amang gultom inang boru silaban narona sida ale Tuhan sian sarudik sibolga asamar hite-hite ale Tuhan gabe jemaat na burjuma nasida burjuma ngulah katam jala burjuma dohoti aka ulaon di tonga-tonga ni huriamon asamar hite-hite ale Tuhan gabe marlas ni roha hami saluhutna ala di pasahat tole Tuhan jemaat baru di tonga-tonga ni huriam HKBP Sentosaon atong ale Tuhan nang dibagasan tikyope imale Tuhan sekolah minggu yang mengadakan perlombaan na dilaksanahon ale Tuhan dibagasan ando sore di jam 3 ale Tuhan asamar hite-hite ale Tuhan homa namar suru saluhutna aka natoras ni ianak ko sekolah minggu asa dibuat nasida ianak ko nasida rotu bagas joromon jala mengikuti perayaan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia le Tuhan na dipatupa di tonga-tonga ni huriamon tu nasida asa toktong nasida le Tuhan mardame sonang nasyakoi jala mian di bagasan holong namar si haholongan tarlobi le Tuhan gabe yanakon na setoktong mangihutoko nasida asiroham ale Tuhan nang di bagasan tikyopele Tuhan mangido mangelek kami asa homa le Tuhan nama masu-masu perdalanan ni amang pendeta resort amang marganda lubis na berangkat ale Tuhan tu Sumatera doho Jawa asiroham ale Tuhan pasu-pasu dia kasakap nasida pasu-pasu dia ke perdalanan saha di bagasan hahipason mulak tu Samarinda di bagasan hahipason nasyakko lehonomu ale Tuhan akasilas ni roha tu nasida nang ale Tuhan di bagasan tikyon mangido mangelek kami asa homa ale Tuhan nama masu-masu saluhutna ruas ni huriam mulai sian sektor sada saha rodi sektor walu asamar hite-hite ale Tuhan di bagasan nasetoktong marhaposan tu adopa munasida nasai hodo ale Tuhan nama jongjongi rohan ang pikiran nasida nama ngalehon na umuli na dumengga tu nasida lehonomu hahipason ale Tuhan gogo bisuk tu nasida asamar bisuk margogo ale Tuhan di nama dalani ari-ari ni ngolu nasida jala homa na patongoton nasida tuaka japalan na lomaki lehonomu aka ulau na dengga tu nasida positu tu rohanami ale Tuhan na hodo nama masu-masu saluhu na ruasmu na di bagasan parsahiton ale Tuhan di bagasan tikyon baik di rumah maupun di rumah sakit homa ale Tuhan nama masu-masu aka pangobation na terkhusus ale Tuhan tu boru ni huriam yanti Banjarnahor songoni doho sileo siahaan asiroham ale Tuhan nasida na di bagasan pemulihan lehonomu semangat tu nasida asa saya toktong nasida le Tuhan berpengharapan nama ngolu tadopamu nabadiai jala toktong ale Tuhan pasu-pasumu saluhutna sude aka obat na pinanganna nang aka timedis ale Tuhan nama nangani sahib penyakit nasida asa makorohon hama malum mele Tuhan di nasida jala di bagasan toguni roha nasyakoi asa saya toktong nasida le Tuhan makirim dia sidot tolong ni roham nang sude aka ruas ni huriampe na di bagasan arsak ni roha apala di bagasan tikyon homa le Tuhan nama ngapuli roha nasida ai hodo ale Tuhan
pangapul na sumurung na suada tu dosanna, dongani hami saluhu na le Tuhan, na mangula ragam niak kasilon nami, asamia ma di hami saluhu na, holong na marsi haholonga di tonga-tonga ni huriamon, jala saling menerima saling marsi jakonon di sude akan na humurang, asa patar maholong mu di hami saluhu na pos dorohanami le Tuhan, na hodo na madongani hami, marhite-hite Kristus Yesus, martangia kami Tuho. Amin. Mare de mahita huhu mahita papungu pelean. Tatangnya koma peliat tahun tua do pani debata. Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroani saluhu silehon na dienggan. Dohok nasa ulibasa na mauliutus.
Hupasahatami masian nani lehomi Tuhami pilihan nami Tuho. Sai jalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparhasia kami pilihanon pati bulhon harajomu. Di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam huta dahami, godang nis leho-lehomi Tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate Tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, sai pinorbadia maguarmu. Sai Roma harajamu. Sai sauk malo mone roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon ma Tuhami sadarion hangoluan siap hari. Sai sama dosa nami. Songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhami. Unang hami togi hotu pangujunan. Palu amahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama hita. Di sodako Tuhan debatama bohina tuhita. Jala asima rohana midahita. Di dopako Tuhan debatama bohina tuhita. Jala di pasar rohamadame na tutod ditabe. Amin. Shalom, hora selamat hari Minggu ma di hita saluhukna.